Herkese merhaba. Pastane usulü nefis simit tarifi vereceğiz bugün. Fırınımızdan da çıktı. Bir tane de örnek videonun sonu için böyle parçaladık. Bakın şöyle yakında göstereyim. Altında göstereyim. Harika oldu. Böyle pastane usulü nefis, lezzetli simit evde yapmak isterseniz sizlere çok kolay ve pratik bir tarifim var. Bir tanesini de şöyle örnek olarak böldüm. Şu ayrımlarını da bakın videonun sonunda da özellikle gösterdim. Nasıl ayrıldığını. Bunlar çünkü çok önemli. Şöyle de böleyim arkadaşlar sizin için de. Bakın mükemmel oldu. Lezzeti de müthiş. Videoyu adım adım atlamadan izlerseniz evinizde bu tarifi rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da çok kolay ve pratik. Bundan sonra simitleri evde yiyeceksiniz. Ben şöyle çayımı da aldım. Kaşar peynirinizi, domatesinizi, karper peynirinizi, zeytininizi, her şeyinizi alın. Bu yapımı çok kolay simit tarifine başlayalım. Hadi başlıyoruz. Simidimizin malzemelerini de hazırlıyoruz arkadaşlar. Derin bir borcamımızı aldık. Önce kuru mayamızı ilave ediyoruz. Bir paket kuru mayamızı ilave ettikten sonra pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pudra şekerimizi ilave ettik. 1,5 bardak su bardağı da ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Bu ilk bardağımız. Yarım su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bunu önce güzelce çırpıyoruz. Çırpma işlemine devam ediyoruz. Bir çay bardağı ılık su ilave ediyoruz. Bir çay bardağı da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Toplam 5 su bardağı unumuz var ama şu anda yarısını ilave ediyoruz bunun. Ve tuzumuzu da ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Şimdi yoğurmaya da başladık arkadaşlar. Şimdi kalan unumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir yandan da yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi kalan unumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi biraz daha un ilave edeceğiz. Çünkü beklediğimizden çok daha yumuşak oldu. Şimdi yarım bardağı da ilave ediyoruz. Toplam 6 su bardağı un kullanmış olacağız arkadaşlar. Evet, yoğurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Bakın hamurun kıvamını da gösteriyorum. Yumuşak bir hamur ama ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Yani un kalitesinden kalitesine de değişebiliyor. Daha önce 5 su bardağı unla yapabiliyorken şimdi aldığımız farklı bir unla 6 su bardağı kullanmak durumunda kaldık. Şu anda hamurumuz istediğimiz kıvamda. Şimdi arkadaşlar bir tavaya susamımı da ilave edeceğim. Çünkü susamlar çok beyaz olduğu için birazcık kavuracağım. Yani bunun biraz da esmerleşmesini istiyorum. Böyle 100 gram kadar susam aldım. Çok daha fazla yapacaksanız daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi ben bu susamlarımızı kavuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın susamlarımız biraz esmerleşmeye de başladı. Sürekli bu şekilde karıştırırsanız arkadaşlar daha iyi olacaktır. Daha güzel esmerleşecektir. Bu esmerlik bizim için iyi arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi şöyle bir geniş tabağımız var. Susamlarımızı ona koyuyoruz arkadaşlar. Bu susamlarımız hazır. Şimdi arkadaşlar pekmezimizi de 4 yemek kaşığı ilave edeceğiz. Şöyle ufak bir borcamımızı aldık biz. Tek tek çünkü pişirmeden önce batıracağız. Susamlar da bu arada nefis koktu arkadaşlar. Mutfak şu anda susam kokuyor. Şimdi yarım yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Çay bardağımın yarısına yakında su ilave edeceğiz. Unla pekmezi iyice karıştırdık. Şimdi yarım su bardağına yakında su ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, yarım çay bardağı, pardon arkadaşlar, su bardağı dedim. Yarım çay bardağının yarısına yakın ılık su ilave ettim. Soframıza hamurumuzu da alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bezelere böleceğiz. Şöyle hamuru bir topluyoruz önce.
Şimdi arkadaşlar hamurlarımızı da bezelere ayırıyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsini kestik. Şimdi bezelerimizi toparlıyoruz. Yuvarlak hale getiriyoruz. Bezelerimizi de hazır hale getirdik arkadaşlar. 22 adet bezemiz çıktı. Şimdi hamurlarımızı da hazırlıyoruz. Şimdi uzun şerit haline getirdik hamurumuzu. Şimdi 2 adet böyle hamur elde edeceğiz. Simidimiz için. Çünkü birleştireceğiz birbirine. Şimdi 2 hamurumuz da hazır. Arkadaşlar buradan sonrası zaten yine kolay. Uçlarını birleştiriyoruz. Ondan sonra hamurları birbirine doluyoruz. Şeritler halinde birbirinden üzerinden geçiriyoruz. Bakın simidimiz hazır. Birleşme noktasında şöyle avucunuzla şöyle sofranın üzerinde birazcık yoğurun. Evet, ilk simidimiz hazır. Şimdi ikinci simidimizi de hazırlayacağız. Yine uzun şerit haline getiriyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. İlk hamurumuz hazır. İkinciyi de hazır hale getiriyoruz. Yaptıkça zaten eliniz alışıyor. Şimdi hamurlarımızı yine uçlarından doluyoruz. Yapıştırıyoruz. Ondan sonra birbirinden üzerinden doluyoruz arkadaşlar. Evet. Gene birleştiriyoruz simidimizi. Birleşme noktasında şöyle elinizde yuvarlayın arkadaşlar. Evet. İşte simidimiz hazır. Geri kalanı da biz böyle bitireceğiz şimdi. Simitlerimizi de hazırlıyoruz arkadaşlar. Simidimizi önce pekmezin içerisine, hazırlamış olduğumuz karışımın içerisine güzelce banıyoruz. Daha sonra kavurmuş olduğumuz susamın içerisine koyuyoruz. Sonra da fırın tepsimizin içerisine bir yağlı kağıt koyduk. Bu yağlı kağıdın içerisine koyuyoruz. Şimdi bu arada diğer simidimizi de pekmezimizin içerisine koyuyoruz. Bir tane daha koyalım yanına. Biraz beklesin bu şekilde. Şimdi arkadaşlar iyice çekmesini bekleyeceğiz. Çevireceğiz de şimdi. Çevirelim simitleri. Evet, biraz da bu kısmı böyle kalsın. Bu şekilde bırakın arkadaşlar. Birazcık kalsın. Şimdi de bir tanesini alıyoruz. Yine susamın içerisine bandırıyoruz. Daha sonra da tepsimizin içerisine yine koyuyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Şimdi bütün simitleri bu şekilde hazırlayacağız. Arkadaşlar pastane simitlerimiz hazır. Şu an tepsimizi böyle koyduk. Bir 5 dakika bu şekilde dinlendireceğiz. Ben simitlerin bir de size yakın olarak da göstermek istiyorum. Çok da sıcak şu an inanın. Altı da bakın bu şekilde. Efsane oldu. Bakın bu da elimde yandı. Hepsini bakın tek tek gösteriyorum. Bol susamlı yaptık. Susamları kavurunca çok da fark etti bakın. Nefis oldu. Bir de çıtırtısını da size duyurmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En önemli kısım da şu ayrımları arkadaşlar. Şu ayrımları da bakın göstereyim. Görüyor musunuz? Hani yaptığımız tüm aşamalarda elim yandı ya. Fena yandı elim. Zaten görüntüsü de kendini belli ediyor. Şimdi de bölelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Yumuşacık. İçi yumuşacık. Dışı da harika. Şöyle içini de gösteriyorum. Dumanı da üstünde. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ben çayımı da aldım. Bakın çayım da hazır. Yanında şöyle karper peyniriniz, domatesiniz, kaşar peyniriniz, her şeyle zeytin ezmenizle mükemmel olur. Beğenmeyi, yukarıdan bir saniyenizi ayırıp takip etmeyi lütfen unutmayın.
Her gün saat 12'de yeni pratik tariflerle karşınızdayız. Çok büyük emek veriyoruz. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için de süpersiniz.